пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Иртсе пыракан эрне ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Ҫак кун ҫӗршывра та, уйрӑм ҫынсен пурнӑҫӗнче те ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫех. Калӑпӑр, ҫамрӑксене ҫара илес тапхӑр тапранчӗ. Аслӑ ҫулхи ҫынсен пенси укҫи хӑпарчӗ. Ватлӑхра патшалӑх паракан пулӑшу камсен тата мӗн чухлӗ ӳснине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева хыпарлать. Республикӑра 26 пин ҫыннӑн пенси ӳснӗ. Ҫавна май индексаци укҫи 150 миллион тенкӗ хӑпарнӑ. Вӗсен шутне чи малтанах ачаран сусӑррисем кӗреҫҫӗ. Пенси виҫи 12 681 тенкӗпе танлашать. Тепӗр ушкӑна пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх укҫи 10 567 тенкӗ пулӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ е ҫурма тӑлӑхсем 9,5 илсе тӑрӗҫ. Социаллӑ пенсин вӑтам виҫи 8 155 пин тенкӗпе танлашать. Унсӑр пуҫне радиаци витӗмне лекнисем, Ленинград блокадинче хур тӳснӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем те ытларах укҫа илме пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын социаллӑ пулӑшу илме тивӗҫ. Кӑҫал пулӑшу укҫи 7 миллиард тенкӗрен те иртет. Ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе ятарлӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртме 600 миллион уйӑрнӑ. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, ӗҫсӗррисене те пулӑшупа тивӗҫтерессине пӑхса хӑварнӑ терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускав хулинчи ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев пирки те хыпарларӗ. Регион ертӳҫи ҫӗршыври патшалӑх канашӗн физкультурӑпа спорта аталантарассипе ӗҫлекен ҫум ушкӑна ертсе пырӗ. Ку ыйтӑва авӑн уйӑхӗнче тишкерӗҫ. Унта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнӗ. Виҫӗ енлӗ хутшӑну. Регионти влаҫ тытӑмӗсем, профсоюз организацийӗсем тата ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Республикӑри пӗтӗмӗшле лару-тӑру вӗсем килӗштерсе ӗҫленинчен питӗ нумай килет. Ҫак хутшӑнусене йӗркелесе пырас ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Рессовпроф ертӳҫипе Анатолий Коршуновпа ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Паян Чӑваш Енри ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑру ырӑ енне улшӑнать. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑх ҫулсерен 400 миллион тенкӗ укҫа уйӑрать. Ӗҫ вырӑнӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те ялан тимлӗхре. Иртнӗ ултӑ ҫулта производствӑра аманнисен шучӗ самай чакни палӑрать. 1,7 10-мӗш хут пӗчӗкленнӗ. Чӑваш Рессовпроф профсоюз организацийӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн председателӗ Анатолий Коршунов ӗҫ сыхлавӗпе специалистсене кулленех вӗрентсе пынине палӑртрӗ. Пӗлтӗр кӑна 350 ытла специалиста ҫӗнӗрен пӗлӳ панине асӑнчӗ вӑл. Калаҫу вӑхӑтӗнче ертӳҫӗсем ачасен ҫуллахи канӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Кӑҫал шкул ачисен 65 проценчӗ лагере кайма пултарӗ. 100 000 вӗренекен хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетӗ, тавра курӑмне аталантарӗ. Ку тӗллевпе республика хыснинчен 470 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӑмӑллӑхсем пӗтӗмпех пӗлтӗрхи пекех упранса юлнӑ. Шупашкарти вӑй агрегачӗсен завочӗ пирӗн тӑрӑхри чи вӑйлӑ предприятисенчен пӗри шутланать. Халӗ вӑл Раҫҫейри ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ наци проектне хутшӑнать. Унти ӗҫ-пуҫпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Шупашкарти хӑват агрегачӗсен завочӗ те наци проектне тӗпе хурса ӗҫлет. Кунта промышленность техники валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ, тимӗр-тӑмӑр шӑратаҫҫӗ. Производство калӑпӑшӗ кунсерен ӳсет. Ҫавна май ют ҫӗршыва тавар ӑсатасси те ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те Федерацин компетенци центрӗпе килӗштерсе ӗҫлессине каларӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстернӗ май шалу та хӑпарать. Республикӑри 60 яхӑн предприяти наци проектне тӗпе хурса ӗҫлемелле. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Вӑхӑт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Иртнӗ ҫул Ҫеҫпӗл предприяти наци проектне хутшӑнса ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе кӑтартуллӑ ӗҫлет. Заводра ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ хыҫҫӑн тупӑш лайӑхланнӑ. Халь ҫӑмӑлрах ӗҫлеме пулчӗ. Унччен кашни детальсем патне, кронштейнсем патне ҫӳремелле пулса склада. Халь килсессӗн ӗҫе сразу веҫех пур. Веҫ осисем, веҫ ступицисем, веҫ сӗтел панча, веҫ инструмент веҫех пур. Кашни мӗнне хытармашкӑн ҫӑмӑлрах. Совет тапхӑрӗнче йӗркеленнӗскер Чӑвашра чи малтан шутлав хатӗрӗсем кӑларма тытӑннӑ. Ҫулсем иртнӗ май пӗтӗм ҫӗршыва хӑйӗн продукцийӗпе, компьютерсемпе тивӗҫтернӗ. Паянхи куна вара унӑн тӗллевӗ пач урӑхла. Вӑл ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек валли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑларать. Ҫанталӑк ҫапла хӑшӑтса пырсан тепӗр эрнесенчен уй-хир ӗҫӗсем пуҫланмалла. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал 540 000 гектар ҫинче тӗш тырӑпа ытти ҫимӗҫсем туса илмелле. Вӗсенчен 310 000 гектарне ҫуркунне акса лартса ӗлкӗрмелле. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ еплерех пынине Мальвина Петрова корреспондент Красноармейски районне ҫитсе тишкерчӗ. 31-ри хастар ертӳҫӗ аллинче 6 000 яхӑн гектар ҫӗр. Вӗсенчен 2000-шне шуратма пахалӑхлӑ вӑрлӑх, 900 тонна яхӑн им-ҫам, 75 тонна майлӑ тимӗр утсене сӗрсе ҫунтармалли хутӑш туянса хунӑ та ӗнтӗ. Хӗлӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ трактористсем те хурҫӑ урхамахӗсене утланса уя тухма авӑрланнӑ. Ҫӳллӗш самый максимальный мӗн чул ҫӗклеет? 7 метр ҫӳллӗш ҫӗклет. А ковшӗ ҫине мӗн чул хураять? 3 тонна. Иртнӗ хӗллеренпе кунта тӗпленнӗ вӗр-ҫӗнӗ JCB 541 урхамахра кӑлтӑк тупма йывӑртарах. Пӗтӗмпех пур, кондиционер пур, печка пур, вентилятор пур, пӗтӗмпех веҫех хатӗр. Только кнопка анчах пусса ларатпӑр. Иртнӗ ӗмӗртенпех анасене сухаланӑ, ҫавӑнпа ӗшеннӗ кӑвак утсене вара тимлӗх ытларах кирлӗ. Чӑнлӑхсене ӗненес пулсан, урапаллӑ экскаватор 82-те 1 уя тухма хатӗр. Юлашки хут вӑл тӗрӗслев шӑп-тӑлап ҫулталӑк каялла тухнӑ. Анчах та чӑваш тытса курмасӑр ӗненмест. Сасси пур. Чӳречи тасалать, фара ҫунать, тормоз ӗҫлет. Моторне тӗрӗслемелле кӑна юлать. Ку ӗҫе ҫулленех ҫуракине тухас умӗн патшалӑх тимлевӗн ӗҫченӗсем кӳлӗнеҫҫӗ. Районсене тӗрӗслевпе тухакан ҫивӗч куҫлӑ тӳресене ӑстаран ӑста тракторист та уталама пултараймӗ. Сергей Петрович, огнетушительпе усӑ курмаллине каласа пар, мӗнле тӗрӗс усӑ курас пӗт? Пӑчӑл тӑрӑпӑр та. Ку вара халь симӗс зона ҫине тӗрӗсех пуль? Тӗрӗсех. Вара мӗн таппӑр силлес пӗт ӑна? Тӳрех тытас пӗт, пламя ҫине тӗллес пӗт. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫӗрле тӑратсан та куҫ хупса каласа пама пултаракан ӑста ӗҫченсене хӑватлӑрах утсем шанса параҫҫӗ. Пире паянхи кун интересовать тӑвать. Ҫак тӗтӗм тухни двигатель мӗнле ӗҫленине кӑтартать. Енчен те тӗтӗм тухни нумайрах пулсан тӗрлӗ причинӑсем пулма пултараҫҫӗ. Енчен те топливная аппаратура тӗрӗс ӗҫлемесен, форсунка лайӑх ӗҫлемесен те пулма пултарать. Хуҫалӑх ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, 15 миллион тенкӗ парса туяннӑ Джон Дир 8 ҫул иртнине кура мар, кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Ӗлӗкхисемпе танлаштарсан 3 хут хӑвӑртрах ҫӳрекен урхамах ҫӗр аннене сарӑпласран урапине мӑшӑрлӑ тума шутланӑ. Пӗлтӗрхи ҫулта эпир горчицӑпа рапс акрӑмӑр. Вӑл питӗ лайӑх культура. Эпир ӑна Польшӑра, Германире сутрӑмӑр. Кӑҫалта эпир 1500 гектар лартатпӑр. Ӳркенмен ӑста пулнӑ. Киввине манмасӑр, ҫӗннинчен хӑрамасӑр ӗҫлесен пархатар пулатех. Пирӗн районӗпе пурӗ 11 хуҫалӑх, 28 фермер. Калас пулсан, палӑртатпӑр, 15 000 гектар ҫинче ӗҫ туса илме. Кунта каласа хӑварас пулать, 4800 кӗрхи культурӑсене акса хӑварнӑ. Халь пирӗн ҫурхи культурӑсене 10 000 гектар ҫинче акас пулать. Каларӑмӑр ӗнтӗ, хуҫалӑхсем техникӑсемпе хатӗр, вӑрлӑхсемпе хатӗр. Паянхи куна кӗтсе пурӑнатпӑр ҫанталӑк парасса. Тӗрӗсленӗ тепӗр хут. 22 хурҫӑ ут. Ӗҫе тухсан ҫуркунне, кӗме тивӗҫ кӗркунне. Тултарсан кӗлетсене. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ пирӗн республикӑра агроклассем ӗҫлеҫҫӗ. Паян вӗсем кашни районтах пур. Пӳлӗмсенче вӗреннипе пӗрлех шкул ачисем республикӑра малта пыракан предприятисене ҫитсе вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ шкулӗнче вӗренекенсем ҫак кунсенче Шупашкарти элеватора ҫитсе курчӗҫ. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. Шупашкарти элеваторта талӑкра 500 тонна ытла тӗш тырӑ тирпейлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫулталӑкра ку хисеп 140 000 тоннӑпа танлашать. Тыр-пул тирпейлес продукци пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе кунта ҫине тӑрса ӗҫленине шкул ачисем хӑйсем курса ӗненчӗҫ. Елена Архипова лаборант Чӑваш ҫӑкӑр продукт пӗрлешӳре 7-мӗш ҫул тӑрӑшать. Кунта тиесе килекен мӗн пур тырра чӑн малтанах вӑл тӗрӗслет. Пирӗн ӗҫ пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Лайӑх ҫӑкӑр пултӑр тесен лайӑх ҫӑнӑх тумалла. Лайӑх ҫӑнӑх тӑвасси ӗнтӗ вӑл лайӑх тырӑран килет. Ҫапла агроклассенче вӗренекенсем математика, физика, хими, биологи, инженери енӗпе тарӑн пӗлӳ илнипе пӗрлех час-часах ҫула тухаҫҫӗ. Чӑваш ҫӑкӑр продукт предприятире вӗсене хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Диплом илнӗ тӑрӑшуллӑ ҫамрӑксем валли ӗҫ яланах пуррине пӗлтереҫҫӗ кунта. Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ шкулӗнче агрокласс уҫнишӗн ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те тем пекех хӗпӗртенӗ. Районти администрацинче пире сӗнӳ пачӗҫ. Хӑвӑр шкулта агрокласс уҫас кӑмӑл ҫук-и терӗҫ. Пурте тенӗ пекех каларӗҫ. Пирӗн кӗтнӗ ӗмӗт ҫитрӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн темиҫе ҫул каялла, 10 ҫулта пуль ӗнтӗ, хамӑр шкулта профильный обучени кӗртнӗ вӑхӑтра эпир питӗ пысӑк шухӑшлӑччӗ агрокласс уҫасси ҫинче шутлаттӑмӑрччӗ. Анчах та ун чухне пирӗн шкулта нимӗнле оборудовани, техника таврашӗ ҫуккипе. Кӗтнӗ ӗмӗт паян кашни районах ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗринче темиҫе класс та уҫӑлнӑ. Кунашкал ушкӑнсенче вӗренекенсене Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине кӗме те ҫӑмӑлрах. Хушма балл панисӗр пуҫне чи лайӑх вӗренекенсене 11-мӗш класранах стипенди параҫҫӗ. Эпӗ агрокласс пирӗн шкулта агрокласс уҫӑлассине пӗлсен ним шутламасӑрах килӗшрӗм. Ман шутпа вӑл питӗ интереслӗ те питӗ кирлӗ ачасене. Эпир унта вӗренепӗр кӑна анчах мар, тӗрлӗ предприятисене те ҫӳрепӗр. Паян Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче агрокласс пӗтернӗ 570 ытла студент вӗренет. Пӗлӳ илнипе танах студент саккинченех ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӑсталӑх туптаҫҫӗ вӗсем. Диплом илнӗ тӗле вара агропромышленноҫ комплексӗнче ӗҫлеме хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Паян республикӑри кашни районпа хуларах халӑх дружинисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак йыша кӗрекен 500 ытла хастартан 207-шӗ Шупашкарти йӗркелӗхшӗн тӑрӑшать. Вӗсем ирттернӗ черетлӗ тӗрӗслеве манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра тимлекен 26 халӑх дружинине кӗрекенсем тӑрӑшнипе 5 000 яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх, 26 преступлени тупса палӑртнӑ. Алӑ ҫине хӑю ҫыхнӑ е ҫанӑсӑр ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ушкӑн йӗрке хуралҫисемпе пӗрле саккуна пӑсакансене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас тесе тӑрӑшать. Пакунлисем юнашар пулсан та хӑйне хӑй сыхлассине вӗренмеллине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Ятарлӑ вӗренӳ хыҫҫӑн ҫеҫ дружинниксем ҫула тухаҫҫӗ. Олег Никитин саккуна пӑсакансемпе кӗрешессине ахальтен суйласа илмен. Вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче спорт комплексӗнче йӗркелӗхе пӑхса тӑрать. Каҫхине вара Шупашкарӑн урамӗсенче тӗрӗслевре пулать. 3 ҫул ытла тимлет вӑл кунта. Дружинниксен йышне кирек кама та илме хатӗр. 18 ҫултан аслӑрах ҫеҫ пулмалла. Халӑх дружинникӗсем полици ӗҫченӗсене пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Ҫамрӑксене халӑх дружина ретне вырнаҫма чӗнетпӗр. Паллах, пулас дружинникӑн пуҫарулӑх кӑтартмалла. Унсӑр пуҫне ҫакӑн евӗр кӗтмен самантсем сиксе тухассинче хатӗр пулмалла. Йӗрке хуралҫисем каҫхине ҫула тухнин витӗмӗ цифрӑсенче те курӑнать. Чӑваш Енре урамра преступлени тӑвассине пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан 17% ытла чакарнӑ. Паллах, кунта дружинниксен тӳпи те пур. Малалли сӑмах та тирпейлӗх ҫинчен. Тӗрӗсрех каласан, тавралӑха юр ирӗлнӗ хыҫҫӑн тухакан ҫӳп-ҫапран тасатасси ҫинчен. Ҫитес кунсенче республикӑра экологи акцийӗ пуҫланать. Ырӑ юхӑма хутшӑнакансем мӗнпе усӑ кӳме пултарӗҫ-ха? Палӑртнӑ ӗҫсен йӗркине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксене эрне каялла тунӑ. Юр ҫуса лартнӑран хурал лапамӗнчи ҫӳп-ҫап ытлашши курӑнмасть. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӳп-ҫап купине вӑхӑтра тирпейлемесен ӑна хытӑ каяшсемпе ӗҫлекен регионти оператор пурнӑҫлӗ терӗ. Саккуна пӑсакансен вара штраф тӳлемелле пулӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков айӑплине тупса палӑртнӑ, халӗ ӗҫ-пуҫа йӗрке хуралҫисем тишкернине пӗлтерчӗ. Тавралӑх илемӗ хамӑртан килет. Ҫакна ӑнланса республикӑри экологи акцийӗсене хутшӑнакансем ҫулран-ҫул йышланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Чӑваш Енри пин-пин ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха тирпейлеме тухӗ. Хуласемпе ялсенче пурӑнакансемпе пӗрле экологи акцине тӳре-шара та хутшӑнӗ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнисӗр пуҫне типӗ туратсене, ватӑ хӑрнӑ йывӑҫсене касса тирпейлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев урамсене ҫу уйӑхӗнчи уявччен тирпейлесе ҫитермеллине каларӗ. Юлашки ҫулсенче хула ертӳлӗхӗ Шупашкарта такӑр ҫул пултӑр тесе нумай тӑрӑшать. Чылай ҫӗрте урамсене тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗрен асфальт сарнӑ. Вӗсен тӑрӑмӗ еплерех-ха? Ҫакна тӗрӗслеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. 2016-мӗш ҫулччен юсанӑ ҫулсен шанчӑклӑ тапхӑрӗ 4-5 ҫул пулнӑ. Халӗ вара подрядчикӑн 6 ҫулталӑк таран гаранти памалла. Урӑхла каласан, ҫак хушӑра ҫул-йӗр ванас-тӑвас пулсан ӑна хывакансем хӑйсен шучӗпе ҫӗнӗрен юсамалла. Иртнӗ 4 ҫулта Шупашкарта юсанӑ 111 ҫулӑн ванчӑк вӑхӑчӗ вӗҫленмен-ха. 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗ те вӗсен йышне кӗрет. Ӑна 2 ҫул каялла тӗпрен юсанӑ. Паян кун вӑл йӗркеллех пулнине палӑртаҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Ку ҫула 17-мӗш ҫулта тунӑ Элитстрой организацийӗ. Гаранти ку ҫул ҫине 6 ҫул панӑ. Паянхи кун тӗлне ку ҫул ҫинче кӑштах пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Куратпӑр, подрядчик ку ҫула йӗркеллӗ технологине пӗлсе тунӑ. Эпир кашни ҫулах ҫуркунне комиссипе подрядчиксене хутшӑнтарса кашни ҫулах ҫак ҫулсене мониторить тӑватпӑр. Мускав проспектӗнчи студентсен хули ҫывӑхӗнчи ҫул пирки вара ҫакна калаймӑн. Ӑна «Воддорстрой» пӗрлешӳ тунӑ. Вырӑн-вырӑнпа асфальт ҫурӑлни курӑнать, шӑтӑк-путӑк та куҫа тӑрӑнать. Енчен те гаранти вӑхӑчӗ хушшинче, 6 ҫул хушшинче ҫакӑн пек ҫитменлӗхсем тупӑнсассӑн вӑл мӗне пӗлтерет? Ҫул ремонт тунӑ чухне темле брак пулнӑ тесе шутлатпӑр. Ҫак ҫул ҫинче, мӗн темелле, асфальт тӗпреннӗ вырӑнсем курӑнаҫҫӗ. Тӗпреннӗ вырӑнсенчен вара шӑтӑк пулса тӑнӑ темелле ҫак вырӑнта. Ку пӗчӗк кӑлтӑка вӑхӑтлӑ пӗтермесен пысӑк чӑрмав килсе тухма пултарнине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пайташӗсем пуш уйӑхӗнче пур ҫула та тӗрӗслесе тухнӑ. Кадыков, Фучик, Шумилов урамӗсенче, Айги тата Горький проспекчӗсенче, Эгер бульварӗнче тата ытти ҫӗрте те ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Такӑр ҫул ҫӳреве ансатлатать, транспорт ӗмӗрне тӑсать. Чи пӗлтерӗшли вара – инкексен йышне чакарать. Ҫакна тӗпе хурса паян ҫул юсакансем кӑлтӑксене пӗтерессипе тимлеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Пурӑнмалли вырӑна хӑтлӑх кӗртмелли конкурса Раҫҫейре 300 ытла проект тӑратнӑ. Ытларахӑшӗ Чулхула, Мускав, Свердловск облаҫӗсенчен. Чӑваш Республикинчен тупӑшӑва 4 ӗҫ янӑ. Малалла вӗсем ҫинчен кӑшт анлӑрах пӗлтеретпӗр. Раҫҫей конкурсӗнче 5 енпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртура ҫӗнӗлӗхсем пур. Регионсем кашни енпе 3 проектран ытла тӑратаймаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри 4 хула хутшӑннӑ. 20 000 ҫынран пуҫласа 50 000 таран пурӑнакан пӗчӗк хуласем йыша тӳрех 3 проект хатӗрленӗ. Улатӑрсем хулан историллӗ вырӑнне йӗркене кӗртме кирлӗ хутсем ҫырнӑ. Канашсем хулари культура керменӗн ҫуллахи паркне хӑтлӑлатасшӑн. Ҫӗмӗрле хулинче те канмалли вырӑнпа проект хатӗрленӗ. Етӗрнесем 10 000 ҫын пурӑнакан хуласемпе тупӑшаҫҫӗ. Вӗсем Комсомольски урамне хӑтлӑлатассипе тимлеҫҫӗ. Ку конкурс кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ҫеҫ иртет. Пӗлтӗр унта 43 регионтан 80 проекта суйласа илнӗ. Ку уйӑхра тӳресем проектсене тишкерсе хак параҫҫӗ. Кӑҫал камсем мала тухнине ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗлӗпӗр. Нихӑҫан та манӑҫмасть хӑрушӑ вӑрҫӑ. 1941 ҫулхи июнӗн 22-мӗшӗнче фашистла Германи пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Тӑшман 3 уйӑхра Совет Союзне ҫӗмӗрсе тӑкма шутланӑ. Ватти-вӗтти, салтаксемпе тыл ӗҫченӗсем кар тӑнипе фашист ӗмӗчӗ татӑлать. 4 ҫултан вара Берлинта Хӗрлӗ ялав ялкӑшма пуҫлать. Ҫӗнтерӗве миллионшар ҫын туптанӑ, вӗсенчен пӗри Вӑрмар районӗнчи Валентин Теплов. Унӑн умӗнче пуҫ тайса тата ытти паттӑрсене аса илсе Алина Сусметова. 1926 ҫулта Арапуҫӗнче ҫуралнӑ Валентин Теплов ачалӑхӗ 15 ҫулта вӗҫленнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи пуҫлансан пур йывӑр ӗҫ те ватӑсемпе ачасен хулпуҫҫийӗ ҫине тиенет. Ака тунӑ, вырмана тухнӑ. Пур ӗҫе те алӑпа пурнӑҫланӑ. Нӑйкӑшма вӑхӑт та пулман. Пӗтӗмпех фронт валли, пурте ҫӗнтерӳшӗн. 17 ҫул тултарсан Вӑрмарти ҫар комитетне йыхравлаҫҫӗ ҫамрӑка. Митинг пулчӗ, митинг пулчӗ, вӑрҫӑ пуҫланчӗ, каласа тарӑҫҫӗ, вӑрҫа каймалла. Европа ҫӗрӗ ҫинче вӑрҫӑ часах вӗҫленесси, фашистсене аркатасси паллӑ пулнӑ ӗнтӗ. Хӗвелтухӑҫ фрончӗ вара кӗтмен хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнӑ. Японин Квантун ҫарӗ кирек хӑш самантра та Совет Союзне тапӑнасса чухласа ҫӗршыв ертӳлӗхӗ унти ҫарсене вӑйлатсах тӑнӑ. Ҫапла пирӗн ентеш те Валентин Григорьевич Теплов пӗрремӗш инҫет Хӗвелтухӑҫ фронтне лекет. 1945 ҫулта ҫурла уйӑхӗнче хирӗҫ-тӑру пуҫланать. Хула хыҫҫӑн хула хыҫа хӑварса Пхеньяна ҫитеҫҫӗ. Хӑвараҫҫӗ лайӑх отношени японцам вӗсем лагерь пулнӑ, лагерь. Мы с ними не общались. Чикӗ леш енче 3 ҫул пулнӑ ентешӗмӗр. Малтан кореецсемпе алӑсемпе ӑнлантарса калаҫнӑ пулсан, кайран вӗсен чӗлхине хӑнӑхма пуҫлать. Вӑрҫӑ хыҫа юлнӑранпа 7 теҫетке те иртрӗ, анчах аса илӳ пӗрех куҫҫуль кӑларать. Ну, все, война здесь, война. Стреляли, стреляли. Любимого потерял. Тӑван ҫӗршыва Валентин Теплов 1950-мӗш ҫулта таврӑнать. 50-мӗш ҫулта отпуска ячма, капитана ӑсатма, капитана ҫемьепе ӑсатма Украина ҫеҫ ӑсатӑм та киле кӗрсе тухрӑмӑр ҫула майӑн. Улӑ ҫулта виҫӗ уйӑхран килнӗ отпуска. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗ, Японие ҫӗнтернӗшӗн, Жуков медалӗсем тата ытти те. Ҫаксене артиллерист кашни ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫакать. Валентин Теплов мӑнукӗсемшӗн чӗрӗ тӗслӗх. Вӗсем пурте аслашшӗ-кукашшӗ пекех ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Халӗ ҫулсеренех Раҫҫейре Германи кунӗсем ирттереҫҫӗ. Калининградран пуҫласа Владивосток таранах. Кӑҫал вӗсем ака уйӑхӗн 24-мӗшӗчченех пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре ку ӗҫе йӗркелеме уйӑракан ятарлӑ гранта Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ выляса илнӗ. Пӗр чӗлхе – пӗр ӑс, икӗ чӗлхе – икӗ ӑс тенӗ ваттисем. Чӑвашла ан ман, вырӑсла пӗл, ун ҫумне тата пӗр-икӗ чӗлхе хуш. Вара хӑвӑнне, кӳршӗнне, ютӑнне хаклама вӗренӗн. Ку шухӑша калаканӗ – чӑвашсен паллӑ чӗлхеҫи Михаил Федотов. 2003 ҫултанпа нимӗҫ чӗлхипе культурин фестивальне ирттересси пирӗн республикӑра ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Ҫулсерен унта хутшӑнаканӗсем те йышланаҫҫӗ, уяв вӑхӑтӗнче ирттерекен ӗҫ-пуҫ та нумайланса пырать. Интерактивлӑ лекцисем, ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсем тунсӑхлама никамӑн та вӑхӑт пулмӗ кунта. Ҫак фестивале йӗркелесе яни пирӗншӗн питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак фестивальте тӗрлӗрен мероприятисем пулаҫҫӗ. Шел пулин те, эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне нимӗҫ чӗлхине вӗренеймен. Ҫавӑнпа та ҫак фестиваль маншӑн питӗ усӑллӑ. Ман шутпа, ҫакӑн пек фестивальсене ытларах йӗркелемелле, мӗншӗн тесен вӗсем пире, ачасене, ытларах аталанма пулӑшаҫҫӗ. Юлия Адюкова пек пурӑна-киле Германие ҫитсе килес шухӑшлисем университетра тата та пур-ха. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн чикӗ леш енче пӗлӗве ытларах туптама пулать. Кунта ҫуллахи чӗлхе шкулӗсем те, аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденисем те кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа Германире пӗлӳ илес текенсем валли фестиваль уйрӑмах кӑсӑклӑ пулӗ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен унта кашниех пырса курма пултарать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ака уйӑхӗнче йӑлана кӗнӗ балет фестивалӗ иртет. Вӑл эрнекун Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ «Атилла» балетпа уҫӑлчӗ. 23-мӗш фестивальте куракана тӗлӗнтерме пултарӗ. Ик эрнене яхӑн тӑсӑлакан уяв чӑнах та интереслӗ иртмелле. Фестиваль хӑнисем пирки Пермь хулинчи Панфилов балечӗ пӗлтӗр пӗрремӗш хут халӑха кӑтартнӑ «Толстой балет» сюитӑпа савӑнтарӗ. Вӑл тӑхтавсӑрах иртет. Пӗр каҫра хальхи хореографине темиҫе сыпӑкпа кӑтартса парӗҫ унта. Мускаври патшалӑх театрӗ Итали композиторӗн кӗввипе хатӗрленӗ «Хӑрушӑ хутшӑнусем» балета хаклава кӑларать. Ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн кӳршӗсем, ҫармӑссем Эсмеральдӑпа савӑнтарӗҫ. Балет уявӗнче Питӗр хулинчи артистсем те Эрнест Латыпов тата Сабина Япарова пулаҫҫӗ. Сабина пултарулӑхӗпе шупашкарсем икӗ ҫул каяллах паллашма пултарчӗҫ. Ун чухне вӑл Жизельте ташланӑччӗ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтереҫҫӗ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» ҫил-ҫунат балетсене пӑхса савӑнӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнаҫҫӗ. Балет фестивалӗ йӑлана кӗнӗ пекех гала-концертпа ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вырсарникун вӗҫленет. Раҫҫейре чи лайӑх ача пахчисене палӑртнӑ. Суйлав али витӗр тухнисенчен ҫӗрӗшне ыттисене тӗслӗх пама тивӗҫлисем тесе йышӑннӑ. Вӗсен шутне Ҫӗнӗ хулари 205-мӗш номерлӗ ача сачӗ те кӗнӗ. Ача пахчи Ҫӗнӗ хула ятпа никӗсленнӗренпе икӗ ҫул кӑна иртнӗ-ха. Анчах паянхи кун таппипе пыракан ӗҫченсем кӗркунне пуҫарса янӑ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пирки пӗлсен нумай шухӑшласа тӑман. Каламалли, кӑтартмалли вӗсен нумай. Педагогсем ачасемпе мӗнле ӗҫленине кӑтартакан видеороликсем хатӗрлерӗҫ. Унсӑр пуҫне презентацисем хатӗрлерӗмӗр, ашшӗ-амӑшӗпе епле ӗҫленине, тӗрлӗ конкурссенче хутшӑннине кӑтартрӑмӑр унта. Чи малтан вара ача сачӗн сайтне тӗрӗслерӗҫ. Унти материал кирлӗ таран пур-и, кирлӗ шайра-и вӗсем, мӗнле материал пур, документсене пӗтӗмпех тӗрӗслерӗҫ. Паллах, пӗтӗмпех сӑн ӳкерчӗксемпе пӗрле. Кулленхи ӗҫе юратса тӑвакан нихҫан ырман. Ешӗл хунав пек черчен ачасемпе пӗр чӗлхе тупма, вӗсен кӑмӑл-тӑрӑмне туйса тӳрӗ ҫулпа утма хӑнӑхтарас тӗллевлӗ вӗрентекенсем те кашни куна пархатарлӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ кун акине сухалакансем несӗлсем пехиленӗ еткере малашлӑха йӑтса кӗресшӗн. Ӑста Наҫтук кукамӑшӗнчен илтсе юлнӑ хайлавӗсене кӗнекене ҫавӑрнӑ Юхма Мишшине те ҫакна шута илсе хӑнана йыхравланӑ. Хама эпӗ чӑнласа та асатте пек туйрӑм, мӗншӗн тесен ман кӗҫӗн мӑнуксем те иккӗ, мӑнуксем ман ҫиччӗ, вӗсене пурне юрататӑп. Вӗсене хам кӗнекесене вулаттарса вот чӑн-чӑн чӑваш пулса, чӑн-чӑн Раҫҫей ҫынни пулса ӳстерес килет. Аппа пӑхап та мӗнле хитре, мӗнле вӗсем кӑмӑллӑ итлеҫҫӗ, мана ҫав савӑнтарчӗ. Ҫавӑнпа тухса ҫӳрес килет, тӗлпулусем ирттерес килет, шкулсенче час-часах пулатпӑр эпир. 300 ытла кӗнеке авторӗн хайлавӗсене тӗнчере 114 чӗлхепе вулаҫҫӗ. Тӑван халӑх кун-ҫулне тишкерсе, халапсемпе юмахсене пӗтӗҫтерсе калӑпланӑ ӗҫсемшӗн ят-сума тивӗҫнӗ Юхма Мишши. Пире ҫакӑн пек тӗлпулусем кирлӗ. Пирӗн ачасем вӗсем мӗнле ҫӗртре, мӗнле питӗ мухтавлӑ ҫӗрте пурӑннине пӗлсессӗн вӗсем нихҫан та ҫухалмӗҫ пурнӑҫра. Паянхи уяв пире питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен паянхи кунччен ун чухлӗ пирӗн чӑваш халӑх ҫинчен эпӗ пӗлмен. Истори, культури мӗнле пуян. Пӗчӗк тумла та чул шӑтарать, пӗчӗк ача та пысӑк ҫын пулать. Аслӑ ҫула тухиччен пӗлӳ пухма пулӑшмалла шӑпӑрлансен пахчисен. Мускавра шкул ачисен пӗчӗк футбол енӗпе ҫӗршыври ӑмӑртӑв иртнӗ. Хальхинче унта пӗрремӗш хут Крымпа Севастопольти ҫамрӑк спортсменсем те хутшӑннӑ. Финала тухассишӗн 100 ытла ушкӑн ӑмӑртнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чысне вара Чӑваш Енри футбол команди хӳтӗлерӗ. Вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен футболистсем чӑннипех те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма пултараҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каяллах Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑва хутшӑнса кубок ҫӗнсе илнӗччӗ вӗсем. Хальхинче вара хастарсем Атӑлҫи тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлесе бронзӑпа таврӑнчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри финал вӑййисене чи вӑйлӑ 56 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче малти рете тухма, паллах, ҫӑмӑл пулман. Ҫӗнтерӳре хапха сыхлакан Иван Захаровӑн тӳпи те пысӑк. Ун ӑсталӑхӗпе яваплӑхӗнчен чылай килнине каччӑ аван ӑнкарать. Ӑмӑртура ӑна чи лайӑх хапхаҫӑ тесе палӑртнӑ. Тӗп хулари чи пысӑк шкулсен йышне кӗрекен вӗрентӳ учрежденийӗн ертӳлӗхӗ вара ачасене аталанма мӗнпур майсем туса пама тӑрӑшать. Кунта виҫӗ спортзал, футбол лапамӗ, бассейн та пур. Каҫсерен те ӑсталӑх туптас текенсем валли часах стадионта ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев каччӑсене малалла та ӑсталӑхне туптама хавхалантарчӗ. Ҫамрӑк футболистсем паян пур шкул ачишӗн те тӗслӗх пулнине каларӗ. Канмалли кунсем чуна та, ӳт-кӗлеткене те усӑ кӳччӗр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр та ҫитес тӗлпулӑва кӗтме пуҫлатпӑр. Чипер юлӑр.